Strapar a fionn sé tríthe irde, Mach fer móra ó iarthar tíre. Nóchui nóg festa go rausa ihe urlór sa mintige ag rinke. Ach ní rúdid a géige im hímpel a gáir a chiún nó a chaint hivílte, ina léna bháin is a grúig nua chiirthe bui féin lampa bheagán ile. Fágaig a ahar talamh ina dhiagaige, pósigh ban agus tógaigh síalbhach, ach mar chonachas domsa a rís ní hífar, beag bhean chách ob geall im chrí. Bór dá réir go raibh chithe, ra is séin san áit ina míonn sé, mar tá tréithach go dé críochéir do bé an saoire som ó rabha forti é.